Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Amma ba'du. Ulangi sedikit. Faslun fi adabil amamati wal qudwati. Ini pada suatu pasal menyatakan adab imam dan makmum. Bermula adab bagi imam dan makmum itu ada 20. Berarti adab gasan imam lawan gasan makmum dicampur jadi satu. 25 adabnya. Maka adab yang pertama, seyoganya bagi imam bahwa merenggangkan akan sembahyangnya itu, yakni jangan dilambatkan akan perbuatan sembahyang itu. Kata Anas, ma sallaitu khalfa ahadin akhafu salatin wala atam min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Artinya tiada daku sembahyang di belakang seorang yang terlebih ringan sembahyangnya dan tiada terlebih sempurna daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adab yang pertama, sembahyang bila jadi imam semalam jangan hendak berpanjang-panjang, jangan hendak dilambat-lambatakan. Misal kayak ruku itu bacaannya 3 kali aja, 3 kali jadi pakai, jangan dipakai sunnah nang sampai 11 kali. Ini kalau jadi imam. Kalau pian hendak jadi sorangan sembahyang munfaridan sendiri tadi itu kada apa-apa. Pian hendak berlambat-lambat, hendak sejam ke sembahyang kada apa-apa karena nang maharid sorangan. Tapi kalau jamaah itu maharid kena makmum nang maharid kesian. Karena makmum kita kada tahu ada yang berpenyakitan, ada yang maharid penyakit batiska atau apakah. Jadi diringankan lawan jangan dilambat-lambatkan sembahyang, dicepatakan aja. Dicepatakan itu maksudnya jangan laju benar, rukunnya tetap digawi, sunnah-sunnahnya yang normal tetap digawi gitu. Dan adab yang kedua, bahwa jangan imam takbiratul ihram melainkan setelah selesai daripada qomat yang semalam. Tuntungkan qomat bujur-bujur hanya imam takbiratul ihram. Ini qomat hanya separuh, imam sudah naik langsung takbir. Hendak belakas tadi, jangan pakai itu juga. Sempurnakan dulu qomat. Adabnya juga pulang, bilanya ada orang nang muadzin ajan, kemudian sidin qomat pulang, jangan sidin nang ditunjuk jadi imam pulang, nang lain. Jadi rajin biasanya bila orang nang anu tahu rajin, bila sidin kada hendak jadi imam sini qomat, lalu kada apa lagi jadi imam. Kemudian nang jadi imam tuh pulang inya nana kini. Kalau kita di jamaahan di masjid ataupun langgar musalla itu silahkan mengukur, tapi mengukur kesan kemaslahatan jamaah, mengukur ilmu orang itu boleh di situ, tapi bukan gasan menyombongkan diri, tapi mengukur sekira jamaah maslahat. Misal
nang lebih afdal orang nang bujang kah atau nang sudah kawin jadi imam? Nang sudah kawin. Karena kenapa? Nang sudah kawin ini lebih tenang daripada nang si bujang. Bujang ini belum tenang bujur lagi karena belum dapat kumpang. Tapi kalau si nang sudah dapat kumpang itu tenang sedikit. Kemudian kena bila tetamu, tapi nang dihitung pintangan ini nang sama-sama bisa, sama-sama alim. Kemudian yang ini pulang, ini bebini, seikong baisi anak, seikong kada, nang baisi anak, nang di abdulkan jadi imam. Ombah itu pulang sama-sama baisi anak, sama-sama alim, sama-sama bisa. Bebanyakan anak. Seikong ini anak dua kah seikong? Bila nang saya bisi anak dua, nang anak dua nih nang di abdulkan naik jadi imam. Tapi pintangannya tetap ilmunya lah. Artinya orangnya memang bagus bacaan, hafalan banyak juga. Kemudian pulang, inya sudah kawin baisi bini, banakan dua. Seorang banakan saikong, jangan hendak maju kita abdulkan nang banakan dua, nang memang bisa juga kita. Itu model kayaknya model baanan tuh. Nah itu silahkan mengukur di situ. Tapi kalau misalnya kada tahu orang lain, orang yang luar datang, itu lihat di pakaian sidin, ukur kada apa-apa di masalah pakaian. Kemudian tawari sidin jadi imam, jadi masalah. Jadi adab yang kedua tadi apa? Jangan hendak takbiratul ihram kecuali selesai bujur-bujur orang qomat dan selesai daripada meratakan sop dan itu. Jadi selesaikan qomat, selesaikan meratakan sop. Imam tadi itu jangan hendak langsung takbiratul ihram, berarah ke belakang dulu, paling kadang menengok di hati apa semalam jualan sop pertama barang dulu sempurna bujur-bujur bahwa sudah rata, kada ada lagi nang gelubang sopnya. Karena sop itu bila ada selubang aja nang kawa diisi di situ karena syaitan nang maisi. Jadi lalu pas-pas harus kita sembahyang gitu nah. Dan adab yang ketiga bahwa menyaringkan imam akan suaranya pada ketika takbir supaya didengar oleh makmum. Itu tadi. Jadi takbiratul ihramnya bagus nyaring si imam. Allahu Akbar. Bagus nyaring gitu, jangan hendak takbiratul ihram sorangan karena jadi imam. Dan adab yang keempat bahwa jangan menyaringkan makmum akan suaranya melainkan sekira-kira didengar olehnya. Nah itu adab si makmum pulang. Makmum ini jangan hendak samaan kayak imam semalam nyaringnya. Jadi nyaringnya sekadar mendengar telinganya sendiri. Dan adab yang kelima, seyogyanya bagi imam berniat akan imamnya itu supaya dapat fadilat berjamaah. Maka jika tiada diniatkan akan yang demikian itu, maka sah sembahyangnya. Nah itu si imam bila inya hendak dapat fadilatul jamaah, imamnya berniat jadi imam. Tapi kalaupun kada berniat jadi imam, sembahyangnya sah. Sembahyang yang jamaahnya tuh sah. Dan apalagi nih? Maka sembahyangnya dan sembahyang makmum tetap tiada dapat baginya pahala berjamaah, dan dapat pahala berjamaah itu maka makmum juga. Jadi maksudnya nanti bilanya berniat jadi imam itu dapat pahala jamaah, bilanya kada berniat jadi imam si makmum aja dapat pahala jamaah, imam kada. Tapi sah sembahyangnya baik imam jadi imam berniat sedikit lah karena menambah itu aja. Dan adab yang keenam, sunnah bagi imam memperlahan-lahankan akan doa iftitah dan ta'awuz seperti sunnah memperlahankan akan yang demikian itu maka orang yang sembahyang sendirinya.
Sunnah memperlahankan itu kada berlaju maksudnya, jangan bersambung. Jadi disunahkan tuh auzubillah itu berpisah. Bila nyepian membaca Fatihah tuh auzubillahi minasyaitonirrajim, jangan disambung lawan bismillah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Atau membaca doa iftitah auzubillahi minasyaitonirrajim. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallah, itu tuh dipisah. Jangan biar hendak berlaju bacanya. Adab yang ketujuh, sunnah bagi imam menyaringkan suaranya pada membaca Fatihah dan surah 2 rakaat pertama subuh dan 2 rakaat yang pertama daripada maghrib dan isya. Dan demikian lagi sunnah akan yang demikian itu bagi orang yang sembahyang sendirinya. Jadi bila pian sembahyang seorang pun 2 rakaat yang pertama tadi itu bagus pian benyaring di rumah kada apa-apa benyaring, tapi jangan nyaring benar juga. Nyaring itu aja, nah kada nyaring buku ciak tuh kada nyaring. Kemudian pian membaca Quran di rumah boleh lah nyaring boleh. Takutan ria kah kada usah. Bila pian membaca Quran nih niat hendak benyaring kalau kemudian kada jadi benyaring, dalam hati pian takutan ria, itu sudah ria. Baik gawi nyaring aja membaca. Biar hanya itu kena ria, tapi itu jadi latihan kesan kita, ada apa-apa lagi. Makanya jualan sembahyang beribadah jangan hendak selalu mencari nang wadah nang sunyi, jangan hendak selalu mencari tempat nang sunyi, karena ketika kita berada di tempat nang orang banyak kita kada tapi khusyuk ibadah tuh. Jadi latih di padang orang banyak bisa, di padang orang kada ada orang juga bisa. Jadi kawal kada dua tempatnya. Adab yang kedelapan, sunnah bagi imam dan makmum dan orang yang sembahyang sendirinya bahwa menyaringkan mereka itu akan amin. Jadi amin tuh bacanya alifnya panjang, minnya panjang. Nang panjang tuh amin, jangan amin, jangan. Atau amin, jangan a-nya panjang, minnya panjang. Tapi jangan dia terlalu panjang benar. Andakannya di mana? Tuntung waladhdallin. Imam amin, amin juga kita jangan dulu pada imam. Karena di situ kabul doanya tuh ketika imam baca amin, beimbai lon jamaah. Bilanya kada tak imbai, kada didoakan malaikat. Di situ malaikat mendoakan ketika imam lawan si jamaah nih beimbai aminnya. Kadang kita berdahulu waladhdallin belum tuntung, si jamaah sudah amin ya. Ini harus diimbai di situ. Amin itu artinya kabulkan ya Allah. Amin gitu. Bacanya alifnya itu 4 harakat, minnya itu 2 harakat. Amin cukup. Yang penting kedua-duanya panjang. Adab yang ke-8 lah tadi sudah. Pada sembahyang, nah menyaringkan akan amin pada sembahyang yang barang. Oh yang nyaring maksudnya. Dan adab yang ke-9, sunnah disertakan amin makmum itu dengan amin imam. Nah itu maksudnya tadi diimbayakan. Jangan terdahulu dan jangan terkemudian. Maksudnya itu jangan berdahulu, jangan berdudi, beimbai lawan si imam, dan jangan terkemudian. Karena sabda Nabi SAW, "Iza amanal imamu fa aminu, fa innahu man wafaqa ta'minahu ta'minal malaikah, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi wa ma ta'akhkhar." Kalau kita hendak dapat faedah ini yaitu sama-sama aminnya. Ujar Rasulullah, apabila nih aminnya si imam ini beimbayan lawan aminnya si makmum, itu malaikat diimba amin juga. Fadilatnya kena diampuni dosa-dosa kita nang terdahulu dan dosa-dosa kita nang akan datang ataupun nang terdahulu diampuni. Kalau di tafsiran dalamnya biasanya bila nang kayak ini dosa nang diampuni apa dosa-dosa kecil. Kalau dosa besar tetap kena syaratnya taubat, tetap kada kawa. Ada nang bertafsiran nang itu dosa-dosa kecil yang diampuni. Jadi dosa nang belum kita lakukan nang dosa kecil ataupun diampuni ataupun nang sudah.
Dosa nih hati-hati pian, jangan kita sepelekan. Dosa kecil tuh kalau menumpuk itu jadi dosa besar. Dosa kecil kalau kebanyakan itu jadi dosa besar. Syarat dosa besar hendak dihapus taubat. Kalau dosa langsung lawan Allah nyaman taubatnya. Tapi kalau dosa lawan manusia ngalih taubatnya. Maka dia minta ampun lawan si manusianya. Itu sudah syarat dari Allah itu tuh. Karena bersangkutan hablum minan nasnya itu harus disangkutakan. Jadi bilanya sudah berurusan lawan makhluk, minta ampunnya lawan makhluk dulu, hanya Allah mengampuni. Makanya perantaranya misal bila kita ini durhaka lawan kuitan, Allah kada mengampuni kecuali kuitan kita yang mengampuni kita. Hanya Allah mengampuni, itu bahayanya, itu kuitan tak. Jadi bila sudah peguruan dulu menyambat setitis setetes banyu mata nang pian keluarkan dari mata kuitan kita. Nang sidin itu karena sakit hati lawan kita setetes saja seumur hidup kada nyaman hidup, kada berkahnya. Walaupun banyak harta kah, walaupun apa kah, banyak bini kah, tetap kada nyaman pian. Setetes saja itu banyu mata. Ulun bahari pernah sawat menangisakan kuitan tuh. Sampai wah ini keingatan. Menangisakan tuh kada masalah sebenarnya. Ketika kuitan ini adalah membuka TV pakai remote lo, remote kada paham sih din. Anu sub sih din. Ini remote ini kayak apa? Nah gini nama remote ini. Kada bisa kapian mah remote ini. Ada betakun gitu aja. Sekalinya menangis sih din. Umma ulun bilang cagat bulu awak bawa menangis dalam kamar. Ulun datangi minta ampun behimat. Ulun kada hendak pian menangis. Pun. Untuk sudah dapat lah nanya. Bawaan sudah lah. Tulus saja di kita. Jadi mau ulah kuitan menangis itu aja ulun sudah luar biasa. Minta ampun ulun behimat lawan kuitan sekira jangan sampai tangisan sidin itu mau ulah ulun jagaran sakit dunia akhirat kan. Alhamdulillah untung sin aku kada menangis karena sakit hati lawan ikan sin, cuman menangis karena mengalihi anak buah, tapi aku dasar kada bisa pengisiin. Jadi dulu minta ampun minta ridho, kada hendak menyambat pian kada bisa, tapi ulun betakun aja. Itu sedikit aja tak salah. Luar biasa tuh. Apalagi kita nang beristilah nang menyakiti hati kuitan, apalagi luput pian luput ikam tuh jar anu kuitan nang gitu. Ngapa luput? Kupiah sidin sudah terkipai. Nah itu tuh magine sempat kuitan terkipai kupiah marga seorang luar biasa. Kada papa di dunia di akhirat kena luar biasa. Mungkin anak merasai bedulu sudah dikuburkin ketahuan kena. Kada nyaman pian durhaka lawan kuitan. Umbah itu pulang pian tuh ahli puasa, pian ahli ibadah, pian alim. Naik haji berkali-kali, umrah berkali-kali, dermawan, lawan tetangga baik, sempurna beratan gawian pian, ibadah napa aja pian gawi, tapi pian kada baheran lawan kuitan sampai 2-3 hari, memusuhi kuitan, kada jadi napa-napa seberatan tuh. Habis amun kuitan dimusuhi, kuitan kada disapa, kuitan kada ditagur, muar lawan kuitan, selamat dah. Percuma ada itu berataan ada nang kita gaduh nang berataan kuncinya. Jadi adab yang ke mana tadi? Ke-9. Nah jadi itu tadi artinya apabila mengucap imam makan amin maka sertakan oleh kamu mengucap amin, bahwasanya barang siapa muafakat itu artinya bersesuaian, aminnya lawan amim si imam maka malaikat pun beramin
niscaya diampuni baginya akan yang terdahulu daripada dosanya dan yang terkemudian. Dan adab yang ke-10, sunnah bagi imam diam sedikit kemudian daripada membaca Fatihah supaya dapat bernapas, dan sunnah bagi makmum pada tempat diam imam itu membaca Fatihah pada sembahyang yang barang yang nyaring. Nah, jadi begini maksudnya. Adab yang ke-10 ini, sunnah bagi imam diam sedikit kemudian daripada membaca Fatihah. Maksudnya itu sesudah membaca Fatihah jangan langsung menyambung baca surah. Terus imam bernapas dulu di situ. Walaupun sembahyang tarawih, bernapas dulu. Jangan langsung gas. Nah, ketika berdiam di situ, si makmum ini membaca Fatihah. Adabnya gitu. Jadi adabnya itu si makmum ketika imam membaca Fatihah, makmum mendengarkan. Ketika tuntung sudah membaca Fatihah, si imam ini berdiam setumat, hanya kena menyambung surah. Ketika berdiam di sini bagusnya si makmum ini membaca Fatihah. Bagusnya di situ. Tapi kalau sudah jual masalah sembahyang tarawih, karena sembahyang tarawih kita kada sama kayak orang lain, sembahyang tarawih kita ini kan laju. Jadi ketika di situ itu sudah kena, makanya semua melempadahkan boleh pian kena membaca Fatihah ketika imam membaca Fatihah, kada apa-apa. Karena imam ini laju benar. Kalau kita menunggu imam tuntung baca Fatihah, kita hanya baca Fatihah kada sempurna Fatihah kita misalnya kayak itu. Jadi baca Fatihah tapi tetap didahulukan imam baca Fatihah dulu. Barang ketiga ayat dulu imam baca Fatihah. Hanya kita baca Fatihah, jangan beimbai juga. Jangan beimbai, jangan baca Fatihah. Itu adabnya. Kenapa pinarannya dingin kah? Dan adab yang ke-11, tiada sunnah bagi makmum membaca surah pada sembahyang yang nyaring, melainkan jika tiada mendengar makmum itu akan bacaannya. Maka pada ketika itu sunnah baginya membaca surah dan adab. Jadi maksudnya begini, kalaupun misalnya imam ini membaca surah kena kada kedengaran lawan si makmum itu kada apa-apa. Bagusnya membaca surah itu tetap kedengaran makmum, supaya kalau ada salah-salah kena nyaman si makmum menegur. Kalau si imam salah nih apa makmum menegur? Adalah belajar sesuatu ya. Bila imam nih salah, makmum nih kau menegur si imam, misalnya Fatihah salah membaca, makmum kau menegur dengan membaca subhanallah, itu si lelakian. Jadi bilanya lelakian nih jemaahnya, imam salah tuh tagur subhanallah, tapi berniat dalam hati. Ini hati-hati niatnya mulai kita batal apa kadanya sembahyang. Berniat dalam hati itu satu, kita membaca tasbih niatnya, atau berniat kita membaca tasbih dan menegur si imam. Ini sah bila begini. Tapi bila pian subhanallah berniat dalam hati menegur imam, batal. Berniatnya itu cuman sekedar menegur imam. Tapi bila pian berniat dalam hati pian membaca tasbih, kada batal. Ataupun berniat membaca tasbih dan menegur imam, membaca tasbih dan menegur imam, itu kada batal. Tapi bila berniat yang tadi membaca subhanallah tadi sekedar pian hendak menegur si imam, maka batal sembahyangnya. Udah boleh tagur-tagur gitu, udah boleh. Kalau bebinian lagi apa cara menegurnya? Jemaah bebinian ada kan yang tahu? Bebinian bertapuk tangan, tapi tapuknya lagi apa? Jangan kayak ini, jangan ini gini. Kalau tapuk kan gini, tangan kiri belakangnya nih bertapuk lawan tangan kanan ini cukup sekali, jangan. Jadi gini, ini bebinian gini, jangan gini.
Jadi telapak anu nang belakang si tangan kiri nih ditapak akan lawan tangan kanan. Jadi nih gini napuknya. Jadi nih gini tapuk. Kayak itu ya. Sekali. Jangan. Bila nak itu batal. Sekali aja cukup. Itu bebinian, cara menagur bebinian kayak itu. Bilanya jamaah bisa dulu laki bini kah di rumah. Lah kita salah bini menagur, jangan bini subhanallah je bini ketawa. Jadi pulang bebinian ini berjamaahan kayak apa? Berjamaahan itu walaupun sholat isya nyaring nih lah harusnya sunnahnya. Tapi ketika inya berjamaahan di lain, artinya ada nang lain muhrim, itu kada boleh benyaring. Bebinian jadi imamnya nih nah. Imamnya ini bila bebinian nang berjamaahan, hanya nih bini kita berjamaahan lawan anak misalnya atau sepupu-sepupunya di rumah. Ada di dalam rumah itu nang lain muhrim, kada boleh si imam ini nang bebinian tadi benyaring, walaupun sembahyangnya nyaring isya ada tuh, tetap kada benyaring. Tapi ketika di rumah itu muhrim seberataan, itu boleh benyaring sesuai dengan keadaan. Jadi bila nyak kada muhrim itu kada boleh benyaring. Ditangati benyaring bebinian itu karena sebagian ulama memandangkan suaranya bebinian itu salah satu daripada auratnya bebinian karena adalah bebinian yang pina mandu-anduh suara di telepon teh nah, pina nyaman benar didengar sekali tetamulan orangnya sekalinya sama bandalon kita ini nyaman benar didengar suara telepon sekali bertamuan ya tangan berkenalan di sosial media kah ini didustainya mana gambarnya sekali bertamuan jadi mana kita bertamuan di Simpang 4 Banjarbaru aja situ ada bakso apa bakso subur ada kita bertamuan di bakso subur situ sekalinya lanang juga nyaman banget suara didengar nah itu karena sebagian ulama ada mengatakan suara bebinian itu salah satu aurat. Bebandir masalah aurat, bebinian itu auratnya tikas mana? Aurat bebinian itu mana? Nang kada aurat tuh maksudnya. Nang kada aurat itu wajah lawan telapak tangan. Jadi aurat bebinian itu wajhun wa kaffun. Wajah dengan telapak tangan. Nang jadi masalah wajah itu tikasnya mana, telapak tangan itu tikasnya mana. Nah itu yang jadi masalah itu. Nang banyak ikhtilaf ulama. Jadi wajah itu ulama berikhtilaf. Ada yang memandangkan wajah itu tikas dagu sini, mulai mana biti sya'ri ila dhaqni, lawan mulai nang bebijian di sini. Dua nih nah, betamun ini wajah sampai dagu. Ada juga nang ulama memandahkan sampai ujung jagu sini. Jadi leher ini aurat. Jadi bilanya ada sembahyang bebinian nang betukup sampai sini, berarti sidin memasukkan bahwa di sini aurat. Ketika bebinian sembahyang bemuka nanti ke sini, berarti ini termasuk daripada wajah. Nah itu bedanya. Kafun apa? Kafun aurat bebinian itu nang dikehendaki itu telapak tangan. Tapi bilanya telapak tangan kelihatan pasti ini kelihatan. Kada mungkin kau ditutupin yang ini. Jadi ini sama dengan zohir wa batinan ini kada aurat. Jadi ini kada aurat, ini kada aurat. Batasnya di mana pergelangan tangan. Jadi bebinian tuh bila sembahyang jangan sampai kelihatan yang ininya. Ulun menyarankan semalam bebinian bagusnya sembahyang nang mukana betarusan, jangan mukana nang bepagat. Karena mukana bepagat kena bebaya takbir, tak buka mukanya nih. Misalnya bedalaman, pas kada bedalaman, terbuka atau di sini kelihatan, nang betarusan tuh. Nah, jadi tangannya nang itu dimajukan sedikit ke sini. Kebanyakan karena tangan ini longgar, jadi pebaya takbir nang ini terlihat. Padahal batasnya di sini berarti bila batas di sini, bebinian harus di sini naik. Sekira jangan nang kayak aurat kita juga mulai pusat sampai ke lintuhut. Kalau mempas benar, membuat itu kayak sedikit aja. Aurat juga lalakian tuh aurat tuh minta rela dijaga-jaga juga, minta rela dijaga-jaga juga aurat karena itu tetap dosa biar melihatkan
Aurat kita pada ringkas benar, mulai pusat ini sekeliling lah, rata sekeliling. Jangan naik mukanya sini aja, burik kelihatan dua buting. Jangan. Nah, usahakanlah bebuan kita lelakian ini ketika membasuh sepeda motor jangan bercawatan. Usahakan benar. Ada aja kalau anu selawar nang ke sini nih. Ayo kada baju kada apa-apa. Tapi usahakan. Mudahan untuk kita kawa beratan gitu menggawi. Soalnya ini aurat kita juga mun kita di muka rumah baca cawatan aja kalau ada tetangga yang melihat umai abahnya si anu tuh jadi gonol sekalinya jangan itu nang bahaya harus jadi fitnah kan nak nang bahayanya tuh nang bisi pakakas ganal tuh nah amun pakakas halus kada apa-apa kada tapi menangguh keliru orang takanan nang bisi pakakas ganal ini nama lingkar bisa dicawat. Jadi bebuan kita lelakian ya kita jaga-jaga jiwa aurat kita. Kalaupun kepanasan kada berbaju kada apa-apa, tapi di kita usahakan tutupi aurat kita tadi sampai batis, nih pintu sampai pusat. Usahakan. Ibarat nang kada terbiasa aja masih tunggal di kita sekawanya. Ulun kada menagur pian jam menagur ulun kalau pas kada ingat gitulah. Apa kayak itu namanya kadang gitu juga. Karena misalnya ulun tuh lah pas ini kan ulun sudah bersuara nih gini bila pas ulun ada lihat aurat kita gur aja juga guru aurat pian tuh nah itu apa apa kalau pun masalah kada berbaju itu kada apa kepanasan yang kada berbaju tapi kita seberatan berusaha melindungi aurat tadi itu nah rancak banget kita membasuh sepeda motor bercawatan hendak mandi membasuh sepeda motor dulu bercawatan aja di muka rumah pakai selang cawat itu namanya jaga gitu bebinian tuh nang ngalih mana menjaganya mungkin kita masih ke orang lebih ya bebinan nang ngalih mana menjaga aurat kalau Imam Syafi'i malah kan aurat nang di luar sembahyang malah ngeri lagi pembagiannya aurat nang di luar sembahyang itu muha lawan telapak tangan tuh tetap disepadakan aurat. Iya nang orang lalu nang cadar itu tetap aurat tapi nang umum itu memang nang rancak kita lihat nang biasa memang kita itu kada aurat jadi telapak tangan zahiran wa batinan kemudian muka tadi batas dari situ tapi kalau Imam Hanafi itu menambahkan telapak batis kada aurat itu Imam Hanafi jadi bila batis kada aurat tapi kalau Syafi'i batis aurat nang kada aurat di sini telapak tangan muka belakang lawan wajah rambut aurat binian kenapa binian jadi ketat gitu nah karena di setiap batang tubuh binian itu hiasan bagi laki-laki apa aja di batang tubuh binian hiasan bagi lakian ya tiap biar berbaju sempurna nih pina kelihatan lekuk tubuh pina ganal benar apa kas lalaki ini pina berkucap aja itu lelakian tapi bah ngalih Jepang leh nang disalahkan lakian ya sebenarnya salahnya apa bebinian juga jadi tetangga jalan pina menampai karena kayak itu lakiannya ngaran diumpanin apa aja naguk kayak bila kita sudah tahu situasi di wadah kita nih memang ketujuh orang mengumbar aurat ya kita berjaga-jaga itu menjaga maksimal semaksimal mungkin bila kawa menundukkan mata kawa bilanya nggak kawa nang lain nang ditundukkan penyakit lelakian dan mengalihnya memang itu ada nama takut berarti tikas ke 11 lah ada yang bertakun ke pihak lain dari masalah sembahyang kada apa-apa oleh ada yang lain bilanya pas ulun tahu ulun jawab bilanya pas ulun kada tahu kena minta jawaban orang lain
Nggih. Mama tiri. Mama tiri min tuha, mama bujur, mama seabah, mama seumah, sama predikatnya, kalau beda-beda. Karena tetap itu ngarannya witan kita. Min tuha, jangan pangkatnya min tuha lalu kada sama long kuitan, sama. Min tuha mengutulahi juga, karena pangkatnya sudah sama long kuitan kita. Kenapa? Anak sidin kita kawini, berarti jadi anak sidin. Saudara sesusu aja nih, itu saudara sesusu lo paham lah pian. Menyusul lawan mama kita orang tadi itu timbul jadi ding sanak kita, itu kuitannya sudah tujuh nang ada tuh saudara sesusu. Itu nang bahayanya kita tuh. Nang wayahin zaman ini nang saudara sesusu tuh nang bahaya kan. Menggaduhakan lawan orang pas si bini bisi anak juga pas betia anu anakan halus juga. Jadi kan bebanyu susu sidin nih. Karena menangis anak menggaduhan tadi diisapakan. Ini jadi ding sanak sudah. Kayak naganalnya kada boleh kawin lawan anak sidin tadi. Karena beding sanak sudah. Nang bahayanya kita kada tahu. Gono sekalinya kawin lawan anak sidin. Padahal sudah beding sanak saudara sesusu itu kada boleh lagi sudah kawin lawan orang tadi. Jadi mama tiri kah, abah tiri kah. Inilah kutulahan lawan kuitan itu bukan kutulahan lawan kuitan bini ya lah. Kuitan laki ini jangan disepelekan juga, karena tanpa kuitan laki kada kita. Nya memang kuitan laki ini jarang disambat. Nabi aja menyambat pasti ummuka 3 kali, abahnya sekali aja memang. Inya jalurnya nang gini, kalau pian hendak doa nang baik-baik nang mengkabulkan tuh paling banyak kuitan laki. Bila nya masalah nang doa nang jahat-jahat nang pelakas kabul tuh kuitan bini. Jadi caranya kayak apa? Ambil doa lawan kuitan laki nang baik-baik, kuitan bini ambil doa nang supaya sekira jangan didurhakai sidin, durhaka lawan sidin. Andakannya gitu. Tapi sama itulah derajatnya. Jangan mantang-mantang mama aja lalu kuitan laki kada di bakti juga sama aja. Bakti jual kuitan laki, kuitan bini ya juga. Jadi mama tiri sama aja juga perangkatnya. Apalagi menggaduh mulai lagi halus itu sama sudah. Ada lagi. Jatahnya 3 aja. Pon. Nggih. Nah itu anu bu apa tadi? Kalaunya dosa itu ada 2 macam. Kalau dosa yang berkaitan lawan hamba makhluk Allah, kemudian ada dosa yang langsung lawan Allah, yang tanpa berkaitan lawan makhluk. Bila berkaitan lawan makhluk itu diutamakan harus minta ridho, minta halal lawan si makhluk. Kemudian si manusia yang hendak minta kita maaf ini hilang orangnya, ada lagi ujung pangkalnya. Satu, tetap berusaha mencari orangnya, itu satu lah. Usaha cari ya terus. Misalnya pun kadada juga taubat jalan Allah. Kadada pilihan lain lagi teh. Tapi kalau misalnya memang kita dapat orangnya, datangi orangnya. Apapun risikonya, menhendak bagusnya dan gitu. Misalnya bahari kita mau ambil impalan Pak Haji, kalau kada bopadah namun melawan pahan Pak Haji itu ya sudah kada mungkin kada bang. Nya ada orang tuh nang betanaman nang liwar sayangnya lawan tanaman tuh daun sabutingnya aja man ada nang merabit sangit sidin. Nah kayak itu tuh tak ambil asam sidin misalnya 3 biji minta ampun lawan sidin biar kasarnya ditempeleng sidin. Dulu abah pengasuh pondok ulun ada maling sandal dipukuli orang sekampungan. Siapa nang disangiti sidin? Orang kampung nang disangiti sidin. Kada si maling tuh kada disangiti sidin.
Ikam jasidin kisos memang ada di hukum Islam, tapi kisos ikam ini berlebihan lawan si maling. Nang dicontannya sandal, inya babak belur, hancur awaknya. Kemana ikam sini kena labihannya tuh? Jadi kemudian apa sih? Ikam harus minta halal, minta ridho lawan si maling. Aneh loh, maling nang bebulah jahat, sidin menyangiti orang kampung. Kada sesuai hukum kisosnya aja sidin. Nang dicuntannya cuman sandal, nang harga 25.000, tapi seawakannya luka. Muha ada kelihatan lagi bentuk muha, gigi banyak paculan, ini hancur. Nah dicuntannya sandal, berlebihan jasidin kisosnya tuh. Labihannya kemana? Ke seorang. Minta ampunnya, jadi orang kampung minta ampun lawan si maling, aneh loh. Padahal maling harusnya minta maaf lawan kampung. Berlebihan jasidin kisosnya, karena tanggung jawabnya seorang. Nah jadi itu bila nyapian sudah memang kada ada lagi, tapi tetap berusaha ada julun, tetap berusaha mencari orangnya. Kalaupun kena ketemu minta ampun lawan sidin, minta ridho, sambetakan apa salah kita tuh. Kalau sidin meridhoi sudah alhamdulillah. Kalaupun sidin kada meridhoi juga, usaha aja minta maaf. Kalau misalnya kada juga, minta lawan Allah jadi sudah. Ulun sudah minta ridho, minta maaf lawan ampun sudah. Allah lebih tahu masalahnya gitu. Karena kalau memaafkan tuh biar orang nang minta maaf lawan memaafkan nang mana nang lebih bagus, nang lebih ngalih tuh namanya ya. Nang memaafkan nang ngalih biasanya, apalagi urusan nang ngeri. Kalau urusan nang masih nang kayak nang hutang duit 100.000 atau 50.000 tuh nyamuk kan bisa ulang relakan lagi nih kawan. Monnya nang masalah nang pina nang kelumit banar tuh nang biasanya nang ngalih maampun ya kan banar. Bading sanak nih nang ngalih biasanya. Lawan orang lain malah tanyaman, bading sanak nang bahaya dia. Bisa nang kada betaguran lawas tuh bisa lawan ding sanak. Bahaya. Di Pal 7 aja ulun ada melihat nang wani rumah ini tebalah 2. Ada bading sanakan karena warisan. Kada betaguran lawas akhirnya. Rumah ini kan makin inilah. Jadi karena masalah warisan balah 2. Jadi rumah itu sebuting lagi nih lagi. Sebelah ini kada ada lagi sudah banu dipacul. Mbah itu kada betaguran pulang beding sana kan. Malahan perkara itu sudah parak betimpasan luar biasa. Kan kayak itu tuh. Nang dianakan harta tanah sepetak. Sebuting lagi ning kapan coba. Cuman kita ampihan ya. Kayaknya berdua. Iya. Kayaknya lo menggatil berduaan jangan. Sudahlah, kada ada berarti lah. Ayo sudah. Berarti sudah. Berarti bubuan ini luar biasa sudah, alhamdulillah. Paham aja tuh berarti sudah bila kada ada ketakutan tuh. Berarti sembahyang alhamdulillah mungkin mulai awal sampai akhir sudah paham. Ya paling kada kau mengerti lah sudah itu nama menggawi prakteknya itu nang apa. Cuman diingatakan aja kita tunggal dikitan. Ada semalam minggu tadi siapa? Teringat dulu nah. Sujud sahwi kah? Nah, kalau di kitab sini nang dilajarin nang Safinatun Najah ini, sebab-sebab sujud sahwi itu ada 4. Asbabu sujud sahwi arba'atun. Al-awalu tarku ba'di min ab'adis shalah atau ba'dil ba'd. Yang pertama itu meninggalkan salah satu dari sunat ab'ad seperti kunut, atau meninggalkan sebagian daripada sebagian ab'ad salat, membaca salawat setelah kunut. Jadi itulah
Sebab kita sujud sahwi meninggalkan sunat abad. Sunat abad itu salah satunya kunut, lawan salawat nang ada di kunut. Jadi bila pian membaca salah kunut tapi kadang membaca salawat nang di kunut, itu tetap sujud sahwi. Itu. Yang kedua, melakukan sesuatu karena lupa atau tidak mengerti. Hal yang apabila dilakukan dengan sengaja sewaktu sholat maka menjadi batal sholatnya. Tetapi apabila dilakukan karena lupa tidak membatalkan sholatnya. Ini melakukan sesuatu nang karena inya lupa atau kada mengerti sewaktu sholat. Itu sunat juga sujud sahwi. Membaca rukun qauli, rukun salat yang berupa ucapan seperti membaca surah Al-Fatihah bukan pada tempatnya. Baca Fatihah bukan pada tempatnya. Bersujud baca Fatihah. Ingat timbul baca Fatihah. Disunatkan dia sujud sahwi. Melakukan rukun fi'li, rukun salat yang berupa perbuatan seperti ruku, sujud atau lainnya, bersamaan dengan itu merasa ragu ketika melakukannya ada kelebihan. Berarti masuklah di situ. Ragu ini sudah sujud kah? Ragu ini sudah ruku kah? Ragu ini 4 rakaat kah? 5 rakaat kah? Disunatkan sujud sahwi berarti di sini. Sunat abad apa? Yang tadi sunat abad. Sunat abad itu di sini ada 7. Sunat abad nang mengulah kita sujud sahwi tadi. Itu ada 7. Yang pertama at-tasyahudul awal. Wa qu'uduhu. Jadi tasyahud awal tadi itu sunat. Lawan duduknya tasyahud awal itu sunat. Tasyahud awal itu nang bacanya. Tasyahud awal nang mbah 2 rakaat. Jadi julun bila pian tertinggal tasyahud awal, duduknya bila tertinggal tasyahud awalnya tadi duduknya kan tertinggal ya. Atau misal pian berduduk tasyahud awal kada belum baca tasyahud awalnya. Berenai melamun sampai naik ke rakaat ketiga tasyahud awal tadi lah karbian baca sampai salawat. Nah itu sujud sahwi juga lawan duduknya. Kemudian salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, salawat nang di dalam tasyahud awal itu sunat abad juga. Jadi bila pian tasyahud awal duduk membaca at-tahiyat tapi salawat kada pian baca, itu tetap sujud sahwi. Kemudian yang keempat, membaca selawat kepada keluarga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika tasyahud akhir. Nah jadi ini kalau di Safinatun Najah ini nang tasyahud akhir itu kan wajib rukun. Membaca tasyahudnya rukun. Tapi bilanya bertambah lawan ali Sayyidina Muhammad itu nang Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nah wa ala ali Sayyidina Muhammadnya itu disambat sidin, itu sunat abad. Ketika kita lupa membacanya itu sujud sahwi. Ini tasyahud akhir. Jadi sambatannya nang wajib di tasyahud akhir itu Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, dikasih itu aja. Bila wa ala ali Sayyidina Muhammad itu sunat abad disambat. Gasan keluarga Nabi itu. Kemudian yang kelima membaca doa kunut. Membaca doa kunut, makanya bila tertinggal doa kunut sujud sahwi. Mazhab Syafi'i kita. Yang keenam, berdiri ketika membaca doa kunut. Berdirinya itu nah bila kita membaca doa kunut kada berdiri, salah satu sunat abad juga. Berarti sujud sahwi juga. Membacanya persyaratan berduduk atau kayak apa kada paham ini. Ini maksudnya tuh bilanya kita sembahyang kada kau berdiri pun bukan berarti kita sujud sahwi lah. Ini nang kita mampu berdiri tapi kada berdiri membaca kunutnya, berarti mengkada berdiri selain daripada waktu nih itu membaca. Ketujuh, membaca selawat dan salam kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarga dan sahabatnya pada waktu kunut. Nah ini selawat tadi. Jadi bila salawatnya itu nang wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nah ini nih itu tuh bilanya kunut kada membaca salawatnya itu salah satu meninggalkan sunat abad. Jadi disunahkan juga sujud sahwi. Nah gitu. Dikasih itu aja dulu malam-malam.
Insya Allah sudah jelas saja kalau kita sambung minggu depan. Wallahu alam bisawab. Ulun minta halal, minta ridho kalau ulun ada salah. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan. Mudahan kita selalu dipandang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai umat Sayyidin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. من يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا محول الحال حاول حالنا إلى سن الحل. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إنا ومنكم تقبل يا كريم. وكلنا واصلح البال يا ربي يا عالم الحال يا ربي يا